السلام عليكم. C'est quoi? C'est la fin de tournage. صفيقات كل شيء على حمزه. برافو حمزه. كي كان ال tournage حمزه؟ داز بخير، داز كلشي هو هذاك. 3 jours de tournage. 3 jours magnifique. de tournage Avec des intense, جاب الله Et التيسير. le papa, il est là donc. Le papa, il est là, la Sonia, elle est là. Sonia, ça va Sonia؟ كي جاك التصوير مع حمزه؟ مع الفنان رشيد الوالي, c'était un plaisir, une belle rencontre. Pour moi aussi, pour moi, vraiment, c'est un plaisir. الله الله. Merci, merci à Hamza d'avoir permis de nous rencontrer. Merci l'équipe كلكم، تبارك الله عليكم. Donc à la prochaine ان شاء الله. ما قلت لكمش العنوان ديال الفيلم، prochainement ان شاء الله. تشاو.